Dans un marais de gens mauvais, il y avait un vieux château au long rideau dans l'eau. Dans le château, il y avait Bozo, le fils du matelot, maître séant de ce palais branlant. Je l'imagine dans son île, juste devant moi, dans son château éternel. Félix Leclerc. Tout a été dit sur cet homme, mais il est et restera toujours le grand ambassadeur de la chanson et de la fierté québécoise. Par le hublot de son château, Bozo voyait entrer ses invités poudrés de vieilles races traînant en carrosse. Et la fée Carabosse, tous y étaient, moins celle qu'il voulait. Vous devinez que cette histoire est triste à boire, puisque Bozo, le fou du lieu, est amoureux. Celle qu'il aime n'est pas venue, c'est tout entendu. Comprenez ça, elle n'existe pas, ni le château ou l'en rideau dans l'eau, ni musicien vêtu de lin très fin. Y'a que Bozo vêtu de peau, le fils du matelot qui joue dans l'eau avec un vieux radeau. Si vous passez par ce pays la nuit, y'a un fanal comme un signal de bal. Dansez, chantez, bras enlacés, afin de consoler pauvre Bozo, pleurant sur son radeau. Dansez, chantez, bras enlacés, afin de consoler pauvre Bozo, pleurant.